'Ā'ī noho 'ana a au 'i haka topa 'ā i te mana'u. Ka tau te ra'ā, ko au nei ko Rike, he taŋata ako o Rapa Nui. He 'aka tō'oku i tāhai poreko ai. O'o era ananake e 'ite mo ai te roŋo-roŋo. Ko au nei ko Juan Pakomio, taŋata ako o Tautaŋa 'i Motuha o Tautaŋa. Tō'oku pā'iŋa rapa nui o tō'oku matu'a tane, tō'oku pā'iŋa tire o tō'oku matu'a vahine. Mai i a rāua a au i 'ite ai te mau hauhā o te orara'a, te piri, te 'ārea-rea, te here. 'I a koa nua haki era i tāta'i. A Tautaŋa he nuku-nuku taure'a-re'a rapa nui. E oho mai 'ā ki te mātou toki mo hoki, mo tarai i te tātou ara. 'I roto i te mātou aŋa, mai te nu'u pa'ari mātou i ma'a ai te hauha'a o te 'ori. Mo haka tike'a ki te nu'u o nei i te 'ono o te kāiŋa. Te aŋa nei o mātou e aŋa atu ena, he haka piri i te ŋā poki taure'a-re'a ta'ato'a o te kona nei, mo kimi haka 'ou i te roa mo haka ma'a haka 'ou a roto te hīmene, a roto te 'ori, 'e pē ira ki te ŋā me'e poreko ta'ato'a nei o tātou, he mo'a, ha'atura. Ka nui-nui mai era, ka ma'a ka oho 'ana i te ŋā me'e ta'ato'a nei e piri nei paurō te mahana 'i nei. Ka hoki nei pa'i ki Rapa Nui, e kimi tahi i te roa mo here, 'e mo titi haka 'ou te tātou kāiŋa mo aŋa 'e mo ora. 'I roto o Tautaŋa e ai rō 'ā te nu'u ako, e ai rō 'ā te nu'u 'ori, mai te riu, ki te hoko, ki te hīmene, ki te 'ori, he hauha'a o mātou. Ko rā me'e ho'i, he rā'au mo ora o te kūhane. E haŋa rō 'ana a au mo mahia atu ki te taŋa 'āpī tō'oku 'ite, mo hā'ū'ū 'e mo haka pura tō'ona ara. Nā tā'aku me'e haŋa. 'Ā'ī noho 'ana a au 'i haka topa 'ā i te mana'u. I a au i nui-nui ai, e matu ko te taina 'i o te aŋa era o tā'ai. E ŋaro'a nei au i a Rapa Nui, he kāiŋa ora, mai roto te vaikava, ki te raŋi, ki te henua, ki te 'ō'one, e ora nei 'i roto i a au, pē ira 'i roto te Rapa Nui ta'ato'a. Mai te roa haka ara, ta'ato'a kona, e ai rō 'ā tō'ona mana. Te rahi o te ara e tere e oho nei, ko huru kē 'ā. 'Ai roto te hīmene, te mana e tahi e ai rō 'ā e ora nō 'ā. Hai rā me'e e haka ora haka 'ou nei te kūhane o te nu'u. Hai toki i tarai ai te mōai roŋo-roŋo. Toki ho'i he pentara mo pāpa'i i te mātou aŋa, mo pāpa'i i te mātou 'ite, mo pāpa'i i te mātou 'a'amu, mo 'ite te mātou i te mātou 'a'amu. E koe, kori-kori mai koe i ta'a henua nehe-nehe nei 'ā. O te kona nei, ka e'a kōrua ka kori. Mo ira i poreko ai te aka nei ko Toki. Ko Toki, e hai toki mātou ka tarai haka 'ou nei tātou kāiŋa. Te tumu o rā me'e, he haka piri haka 'ou te 'ūmaŋa o te nu'u ta'ato'a o te ao 'i Rapa Nui mo hāpa'o i te ao ta'ato'a. Ta'e nō ko Rapa Nui, he ao ta'ato'a nei o tātou e ora nei, e haŋu-haŋu nei. Aŋa era o te Hyatt i aŋa ai mātou mo hāputu i te tara mo te hare hāpī e tahi e aŋa atu ena 'i Rapa Nui. He haka taŋi i te piano, violín, te 'upa-'upa, te ukelele. Ka kimi e kōrua e kuā taure'a-re'a ē, ka ma'a mai kōrua i te 'ite, ka kimi kōrua, ka rereku mai kōrua i te ŋā 'ite ta'ato'a ena, ka haka ara mai te ŋā me'e ena mo aŋi-aŋi e kōrua, nā 'i roto i rā ŋā me'e ai rō 'ā te roŋo-roŋo e tahi. Ko tu'u 'ā te roa, 'e ko tano 'ā te roa mo kai mai e kōrua i rā 'ite, i rā aŋi-aŋi, mo riva mo haka roŋo 'e mo pāta'u-ta'u i te tātou karu 'i te ao ta'ato'a. Haka ara kōrua, ara mai te kōrua vārua, tātou nei e ora nei 'i te kāiŋa, 'i te pito o te henua. Muchas gracias, espero que lo hayan disfrutado. Esto es Aroha Nui, hopu ta'ato'a. Muchas gracias. Gracias a todos por apoyarnos esta noche.